Weta musawo. Weta musawo. Eh? Itsana umwane. Eh? Nutse wasamali. Utsa omuloma ori bari mayi amakhuloma ari muyetekho ebulausi yowo bari ni litsune. Tsakwarekha khutsa ekhatale bari anakobosa. Ye mayi, woli khuswaza papa, lundi uli khusabayi litsune ni chinanga. Kyuka nga ulobe wasabile afu afu peti. Nasabile ewe. Tsa mangu wasamali tsonderere litsune ni bulausi. Ish. Opa, uliya nenge demu yowo yiyi ili khukhuswaza newe umanya tawe. Iswaza eswaza eri. Papa wewe uliya nenge idemu yowo batsa khuchikwanila khunanga ni litsune. Hey. Batsa khuchikwana nani uli khutsa khuchikwanila khunanga ni litsune? Wewe nulobe khukulila idemu yowo chinanga ni litsune wona bona. We chamuseho nimunduse mumusirisiri kwenywe ni mawo. Ali wakulile ukulile demu yowo chinanga ni litsune tawe alibona luwisabilisa. Tsomurebe ori kamapesa kesi papa akhuwawayila wa? Bandi bandi mayama uno mali bali itsewa mali bali chamusabile litsune bali ni bulausi balakwalewo ate muatale ta. Nabukula kamapesa nga nakulisile embitsi nawa mawo ndatsie mukhatale akule bulausi akule biteteyi akule ni wigi litsune lyawe lye khukwara mawo wasuta kamapesa wakayila khupatapota ya mukhatale bamukhupa kamapesa ari mundu samusirisiri kwenywe kwe khumbolela mbo nkulilakho mayi bulausi Senga nalino senimu nimundu semu misilisili chai. ukhurusakho kumusirisiri musirisiri shina kwesi khukaniakho Chimisilisili chau chausaba litsune ni chinanga. Tsolome mawo ori nga ali ni she khukwara tawe atsye bukhuna ekhatale ish.